Mir hunn hei am Interview den Deche Claude Barge aus dem Dekanat Osten. An haut de Moie sidd Dir hei virun d'Gnodebild getrueden an enger klenger Delegatioun an du hues d'Mass presidéiert. Ech wollt dech froen, wat huet dat mat dir de Moie gemaach, fir keng Pilger derbäi ze hunn, eigentlech net déi Mass, déi s de am Ufank begréisst hues? An jo, kanns de eppes dozou soen? Jo, et war schonn e ganz eegenaartegt Gefill, mä wéi mer et awer elo schonn zënter zwee Méint laang maachen, dass mer Gottesdéngschter feieren ouni Leit oder an dësem Fall mat e puer Leit just derbäi. Grad ech hunn hei an der Oktav ëmmer voll Kierche gesinn, all déi Jore wou ech och hei gewierkt hunn. Et ass schonn eppes ganz Spezielles. Awer dofir wollt ech och ganz bewosst all déi Leit emol ernimmen, vun deenen ech weess, datt se zu eiser Par gehéieren, datt se zu engem groussen Deel wahrscheinlech och mat eis zesumme Mass gefeiert hunn. An esou hunn ech mech doduercher a Gedanken an am Gebiet mat hinne verbonne gefillt an awer net eleng gefillt, obwuel mer nëmmen e Grapp voll waren. Du bass ee Muttergottespilger, hues dacks Pilger och op Kevelaach begleet. Gëtt et ee Muttergottesgebiet, wou s du sees, dat ass mer immens léif an, oder ee Lidd? Bah, e Lidd, selbstverständlech ass et ëmmer Léif Mamm, ech weess et net ze soen, well dat zu Nidderaanwen an der Kierch eigentlech vum gekomponéiert ginn ass. Dat ass meng Heemechtsgemeng, wou ech gewunnt hunn. An wat soss en anert Gebiet oder och e Lidd ass, dat ass de Salve Regina, deen ech immens gären hunn, deen ech och, ausser an der Ouschterzäit natierlech, soss awer ganz gären all Dag sangen. Soen der Merci an ech wënschen dir an de Leit am Osten vill Courage fir déi nächst Zäit. Merci villmools.